Sea ko eni ʻoku kei ʻatā ko eni, fakafonofonu mai pē ia ʻi he taimi. Kae toe ngaahi sea ko ia ki mui, kia nautolu ʻoku nau toki tōmui mai, pea nau fakaʻaongaʻi. Fakaafeʻi atu e ʻOtu Sea ko eni ki he Kole pē muʻa ke u hūfanga kakato atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni, pongipongi Tuʻapulelulu eni, ʻaho 24 ʻo ʻAokosi 2023, ke ʻoatu hangatonu ʻa e kātoanga fiefia ko eni mei he uafu Taufaʻāhau ʻi Nukuʻalofa, ʻa e polokalama fiefia pea mo e kātoanga maʻalali hono fakatapui ʻo e vaka foʻou ko eni ʻo e kāinga mei he funga fonua. Kāinga ko eni mei he funga fonua mei ʻEua. Fiefia lahi ke talitali lelei kimoutolu mei heʻetau letiō 87.5 FM. Moutolu kātoa ʻi Tongatapu ni, kae ʻumaʻā kimoutolu siʻi kāinga ʻEua kotoa pē. Tautautefito ki he kāinga ʻo e Malau ʻo Vailahi, ʻoku mou fakaʻamua mai e ʻaho ni. Ka ʻoku fakakakato ʻa e misi pea mo e vīsone ko eni naʻe toka mei he kuohili. Pea ʻoku mātā tonu ia ʻe he kāinga ʻi he pongipongi ni. Ka ʻoku houʻeiki sia ʻa e kātoanga ʻi he houa ni. Pea mo e fakatauange ʻa ʻetau letiō 87.5 FM ʻoku ongo lelei atu ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni. Pea aʻu atu ki tuʻapuleʻanga. ʻOatu hangatonu heʻetau letiō, kae ʻumaʻā ʻetau peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting ʻi he pongipongi ni. Mahalo pē ʻoku mou fanongo mai ki he fiefia pea mo e meʻite mo e mavava ʻoku fakahoko ʻe he kāinga. Niʻihi ʻo e kāinga naʻa nau lava mai mei tuʻapuleʻanga ki he Malau 75, ʻa ē naʻe fakahoko ʻi he ngaahi māhina siʻi kuo toki situʻa ki ai. Ko e konga lahi ʻo kinautolu e kau folau ko ia kuo nau toe liliu mai, kuo nau toe foki mai mei he ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga. Aʻu ki ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, ngaahi fonua kehekehe kuo nau toe foki mai pē, tulituli mai ke kau ʻi he kātoangaʻi ʻo e ngāue maʻongoʻonga ko eni pea mo e ngāue lahi kuo fakahoko ʻi he fetākinima ʻa e kāinga ni. Niʻihi ʻo kinautolu ʻa e kau ʻo e kāinga ʻo e Malau ʻo Vailahi ʻoku nau taka he ngaahi fonua muli, naʻa nau kau kotoa ʻi he fola nima, pea mo e kāinga kotoa ʻi Tonga ni ke okooko ʻa e sēniti ke lava ʻo fakatau mai ʻa e fuʻu vaka fakaʻofoʻofa ko eni. Pea ʻoku mou mamata hangatonu mai pē ki ai ʻi heʻetau peesi Facebook ʻi he pongipongi ni. Kae tuku muʻa ke u fakahoko atu ʻa ʻetau polokalama. Fakahoko atu ʻetau polokalama pea tau toki hokohoko atu ai pē ʻi he kātoanga fakafiefia ʻo e ʻaho ni. Ko e fakafuofua ki he toe ʻa e miniti ʻe 5 pea hoko totonu ʻa e 11, ʻe tūʻuta ai ʻa e fakaafe fakalāngilangi, ko Honourable Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala. Meʻa mai ʻa e tamasiʻi mei Falelahi ke fakalāngilangiʻi ʻa e ngāue lahi kuo lava. Himi ʻuluaki ʻe lau atu ia ʻe Mōsese Fakatou. Himi ʻuluaki ʻe lau atu ia ʻe Mōsese Fakatou, ko e tekinikale ia ʻo e Malau. ʻO e vaka ko eni ʻoku ui pē ko e Malau. Lēsoni ʻuluaki, lēsoni ʻuluaki ʻe lau atu ia ʻe Keleiola Leakona. Lēsoni ʻuluaki, lau atu ia ʻe Keleiola Leakona mei ʻAmelika. Kau eni e kau folau mai he Malau 75 pea naʻa nau ʻosi foki. Naʻe toki tūʻuta mai pē ʻa e tokotaha ko eni he ʻaho Tūsite, tulituli mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e lotu kamata, lotu kamata ʻe fakahoko ia ʻe he faifekau ʻo e vāhenga Maʻufanga, ko Faifekau Vilitonu Sātini. Ko e lea talitali ʻe fakahoko atu ia ʻe Tuifio, Sione Tuifio Fīnau, ko e pule fakavahe ia ʻo e vāhenga Hahake. Ka ko e kau kōmiti ia ʻi hono tokangaekina ʻo e Malau 75 pea aʻu mai ai pē ʻi hono palani mo e fokotuʻutuʻu ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e taha pē ia ʻi he kau tangata, moʻunga tangata ʻo e funga fonua. Ko e fakamatala ngāue, Fakamatala ngāue ʻo e fekauʻaki pea mo e vaka ʻe fakahoko atu ia ʻe Tēvita Lavemaau, pea ko e sea pē ia ʻo e kōmiti tekinikale ʻo e Malau 75. ʻE tō e koloa, fakaafeʻi ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ke tō e koloa ki hono hopoki ʻo e MV Malau, pea ʻe fakahoko pē ia he fakaafe fakalāngilangi ʻe he tamasiʻi Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻE ʻi ai mo e ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho, ngaahi fakameʻite ʻo e ʻaho, pea ʻe tafi malaʻe ai ʻa e Miss Heilala ʻo e taʻu 2023, naʻe maʻu foki ia ki he funga fonua ki ʻEua. Pea ʻe ʻi heni ʻa e Miss Heilala ke fai ʻa e fakafiefia ʻo e ʻaho. Ko e meʻa fakamālō ʻe fakahoko atu ia ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnapolo Huʻakavameiliku. Himi Tuku, ko e kapiteni ia, kapiteni ia naʻa ne ʻomai e vaka mei Kōlea Tonga, ʻo aʻu mai ki Nukuʻalofa, ko Suliasi Pouvalu ʻAholelei. Ko e lotu tuku pea mo Elder Sione Tuiʻone. Elder Sione Tuiʻone, ko e taki fakaʻēlia ia ʻo e Misiona Tonga ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e MC ʻo e ʻaho ni ko ʻAnitelu Toeʻapi pea mo ʻAloine Havea, ko kinaua te na tataki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Kae lolotonga ko ia ʻoku kei fai pē ʻa e talitali lelei ʻo kinautolu kotoa pē mei he Fale Alea ʻo Tonga, kae ʻumaʻā kinautolu e kau taki ʻo e puleʻanga, pea mo e niʻihi tokolahi ʻa e kakai ʻo e fonua kuo nau fakatefua heni ke kau fakataha ʻi he malali pea mo e fiefia ʻo e ʻaho ni. Hangē ko kimoutolu ko ē ʻoku mou lava ʻo mamata hangatonu mai heʻetau peesi Facebook, ʻa kinautolu ko ē mei ʻEua. ʻOku ʻi ai e ngaahi kolo ʻoku nau lava mai mei he funga fonua ʻo fakahoko ʻa e talitali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻa e talitali ʻo e ʻaho ni, pea ko e ngaahi kolo ʻoku nau lava mai mei he kāinga ʻo e Malau ʻo Vailahi, ka kuo nau hiki fonua mai ki he funga fonua ki ʻEua. Nau lava mai ʻo fai e talitali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki mo e kātoanga ʻe taha ʻoku hanga mai ki he folau, fuofua folau ʻa e vaka ʻapongipongi. Pea ʻoku ʻikai faʻa tatali e kāinga mei he funga fonua mei ʻEua ke fakaaʻu ange ʻa e vaka ko eni. Neongo ʻenau mamata pē he Facebook, pea nau mamata he ngaahi tā ʻoku ʻoatu, ka ko e fuofua taimi eni ʻe folau ai ʻa e vaka ke aʻu ki he taulanga Nafanua. Pea ʻoku teu mai mo e kātoanga fiefia ʻa e kāinga mei he funga fonua. Vaka ʻaki eni hono tolu. Vaka ʻaki eni hono tolu ʻe fai fatongia ki he funga fonua. ʻOnemato, kae ʻumaʻā e Vaomapa, mei he Tofa Ramsey, pea ko e ʻaho ni kuo hoko moʻoni ʻa e misi ko ia naʻe toka mei he kuohili, kuo tūʻuta mai ʻa e Malau, pea ʻoku teu ke fai fatongia folau, fuofua folau ia ʻa e vaka ni fakahoko ia ʻapongipongi, fakahoko ia ʻapongipongi, folau mei Nukuʻalofa ki he taulanga Nafanua, pea ʻoku ʻi ai e kāinga ʻoku nau talitali mai mei ai ke toe fai e kātoanga tatau, toe fakahoko pē kātoanga tatau ʻapongipongi ia ʻi he funga fonua. Ko kinautolu ko eni kau fefine naʻa nau toe liu mai, naʻa nau toe foki mai mei tuʻapuleʻanga ke kau ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Taau pē ke ʻoua te nau toe tautu nautolu ki lalo. Koeʻuhi ko e folau mei ʻAmelika ko ha paʻanga siʻisiʻi, ʻoku lau afe pē, lau afe pē totongi e tikite kae toe foki mai. Ka ko hai koā ha loto ʻe taʻefiefia. Koeʻuhi ko e ngāue lahi. Taumaiā ko e vaka ʻoku lau afe pe lau mano, ka ʻoku ʻalu ki he lau miliona. Pea ʻoku fiefia e kāinga ke fakamālō ʻi he fetākinima fakataha pea mo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga. Koeʻuhi ko ʻenau poupou kakato kae fakahoko ʻa e fakaʻānaua ko eni, pea kuo mātā tonu ia ʻe he kāinga ʻi he ʻaho ni. Tuku taimi ʻe taha kotoa pē, tautautefito ki he kau taki hotau puleʻanga, ka nau meʻa mai. ka nau meʻa mai koeʻuhi ko e tokangaekina ʻo e kāinga ʻi he malu ʻo e fefolauʻaki pea mo e mahino ʻo ko e ngaahi vaka ʻoku ʻomai ki hotau fonua ni, te ne lava ʻo ʻave lelei holo ʻa e kāinga, ʻikai ngata he funga fonua ki ʻEua, ka ʻoku aʻu ki Haʻapai, pea aʻu ki Vavaʻu, pea ʻoku meʻa heni e kau taki ʻo e puleʻanga ke fakamoʻoni ko e vaka ko eni ʻe ngāue lelei ʻaupito. Pea te ne malava ʻo ʻave lelei ʻa e kāinga ki he funga fonua. Ko e kiʻi folau, ʻo nounou foki ʻa e folau mei Tongatapu ni ki he funga fonua. Ka ʻoku laveʻi pē ia he taha kotoa pē neongo ʻa e kiʻi taimi nounou e folau fakafuofua ki he houa ʻe 2 ki he 3. ʻA e folau mei Nukuʻalofa ki ʻEua, ka ko e kiʻi vahaʻa tahi kovi foki, ē? Laveʻi pē ia he taha kotoa kuo folau ʻi he kiʻi vahaʻa tahi ko eni ʻoku ʻikai ko ha kiʻi vahaʻa faingofua ʻa e folau mei Nukuʻalofa ki he taulanga Nafanua. Pea ka sopusopu ʻa e taulanga Nafanua, ko e fakatoʻotoʻo kotoa e fanga kiʻi vaka ke hola mai ki Nukuʻalofa. Ka ʻoku tau tui ʻoku tokamālie ʻa e taulanga Nafanua, pea ʻoku meʻite fakataha ai pea mo e loto ʻo e ʻEua kotoa pē. Hangē pē ko ia naʻe tapaekina he Fale Alea ʻo Tonga ʻa e fakaʻamu e fakafofonga ʻo ʻEua ke ʻoua toe māvahevahe ko e kāinga Niua foʻou pea mo e kāinga ʻEua motuʻa. Kae lau pē ko e ʻEua kātoa kātoa. Tānaki atu ki ai mo e kāinga naʻe kumi hūfanga atu heʻenau folau mai mei Mango pea kumi hūfanga ki he funga fonua ki ʻEua. Kuo nau ʻEua kātoa kātoa ai pē ʻi he ʻaho ni. Pea ko e ʻamanaki lelei ia ʻa e kāinga mei he funga fonua ʻi he fuofua folau ʻa e vaka ni ʻapongipongi ke nau mātā tonu ʻa e ngāue maʻongoʻonga lahi kuo fakahoko. Mau fakamālō atu ai pē mei heʻetau Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻetau live streaming ʻi he ngaahi fepoupouaki mo e fetokoniʻaki kotoa pē, pea malava ke ʻoatu hangatonu ai ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni ʻa e fiefia. Mau kau pē mo mautolu kau ngāue ʻa e Letiō ʻi he fiefia pea mo e meʻite ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku mavava ʻa e loto kotoa pē. Moutolu ko ē mei tuʻapuleʻanga ʻoku mou fakaʻānaua mai. Moutolu ko ē mei ʻAmelika, Telesia mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou fakaʻamu ke mou kau he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ʻikai malava koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku fakahoko mei hena. Ko eni ʻoku ʻoatu hangatonu pē ia. ʻOatu hangatonu pē ia heʻetau live stream ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni, kae ʻumaʻā e kau taki māʻolunga ʻo e puleʻanga. Ngaahi miniti siʻi mei heni ʻoku tūʻuta ʻa e Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ke kau fakataha ʻi he fakamoʻoni mei he takele ʻo e loto ʻatamai pea mo e laumālie. Naʻa mo hotau laumālie ʻoku taau ke tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e fakalaolao ʻa natula, ʻalomālie ʻaho ni, laʻalaʻā lelei ʻa e uafu Taufaʻāhau ke ʻoatu hangatonu ai ʻa e kātoanga fiefia ko eni. Pea ko e kātoanga ko eni ʻoku mahino pē ʻa e fiefia e taha kotoa pē ke fakamālō ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e tāpuaki ko eni kuo ʻinasi ai. ʻOku ta fie tukua foki koeʻuhi ko e niʻihi tokolahi ko eni ʻoku nau kau fakataha he ʻaho ni. Ko e foki niʻihi ia Papaulina naʻa nau fakaʻamu ke nau aʻu mai he ʻaho ni ki he kātoanga, ka ʻoku ʻikai ke nau aʻu mai. Fēfē koe hoʻo aʻusia e ʻaho ni? Ko e fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻeku aʻusia ʻa e ʻaho ni. ʻOku ou kau fakataha mo e Niua kotoa pē he fakamanatu e malau mo e teu e hopo ki he vaka, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō. Fakafetaʻi. Hoa ia faifekau ʻo Nomuka, Papaulina Toutaiʻolepo. Kau fiefia pē he fakafetaʻi pea mo e maʻalali ʻo e ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko e faingamālie ʻo ʻene kolosi mai he tafaʻaki ko eni ʻo ʻetau fakamafola, Letiō 87.5 FM. Pea ʻoku ʻoange pē ha faingamālie ki he niʻihi tokolahi ko eni, ko e tuofefine foki eni ʻo Siuaki Līvai. ʻOku nau kau ʻi hono tataki ʻo e fatongia ko eni, pea mo hono faipoupou ʻa e kātoanga Malau 75 naʻa tau toki situʻa mei ai. Pea nau toe ala mai ʻi he tokangaekina ʻa e folau ʻa e vaka mei Kōlea Tonga, pea ʻi heʻene tūʻuta mai he ngaahi uike siʻi kuo maliu atu, naʻe fai pē mo e fokotuʻutuʻu ʻe fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻOtua, pea kuo tau mamata hangatonu ki ai he ʻaho ni. Havilivili ʻa loto Nukuʻalofa, pea ʻoku laʻalaʻā lelei ʻa e uafu Taufaʻāhau, fiefia e loto e taha kotoa pē. Tautautefito ki he kāinga ʻo e Malau ʻo Vailahi ka kuo nau hiki fonua mai ʻo fepoupouaki pea mo e kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua ki ʻEua. Kāfataha ʻa e ongo kāinga pea mo e niʻihi kotoa pē kuo nau kumi hūfanga ki he funga fonua ki ʻEua, kuo nau ʻEua kātoa. Kuo nau ʻEua kātoa pē ʻoku lau koloa mo lau tāpuaki he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e fuʻu vaka, mau tangutu pē he taimi ni ʻo mamata hangatonu ki he fuʻu vaka. Pea naʻe ʻi ai pē kiʻi fakamatala ʻa Manase Siua ʻoku kau he kōmiti ngāue ko eni. ʻOku ʻi loto ʻa e tangikē pea ʻoku ne lava ʻo uta ʻa e penisini ʻa lita ʻe 80,000. Pea ʻoku mau tui pē ko e tāpuaki ia ʻi he taimi lahi ʻo e siʻi hanu ʻa e kāinga ē. Taimi lahi e hanu ʻa e kāinga koeʻuhi ko e taimi ʻoku fiemaʻu ai e penisini mo e tīsolo ʻoku maha ia. Ka ʻoku fakatatau pē foki ki he uta ʻa e ngaahi vaka. Ka ko e fiefia lahi ʻa e kāinga, tau tui pē heʻikai ke toe honge penisini mo honge tīsolo ʻa e funga fonua. Faingamālie lelei e vaka, uta ai e toko 350, pea toe lava ʻo uta mo e fuʻu penisini mo e tīsolo lahi ko eni, ke ʻoua ʻe toe hanu mai e kāinga ʻo e funga fonua ki Tongatapu ni pea mo e kau taki ʻo e puleʻanga koeʻuhi ko e taimi ʻoku tōnounou ai ʻa e penisini pea mo e tīsolo ē. Kae kehe ko e kāinga ʻoku nau tuʻu pē he hūʻanga mai ko ē ki he uafu Taufaʻāhau, koeʻuhi he ʻoku toe ʻa e kiʻi miniti siʻi pea tūʻuta ʻa e fakaafe fakalāngilangi. Ka ko e fiefia ia ʻoku toka loloto. Toka loloto ʻi he loto mo e ʻatamai mo e laumālie ʻo e kāinga. Koeʻuhi ko ʻenau fiefia lahi ʻi he fai ange, fai ange pea hoko moʻoni ʻa e misi ko eni. Fakameʻite pē kau fefine. Nautolu kotoa naʻe toe liu mai mei tuʻapuleʻanga. Nautolu eni ʻoku nau fiefia lahi pea ʻoku tau tui pē ko e feilaulau lahi naʻa nau fai. Neongo ko e ngaahi fonua ʻi tuʻapuleʻanga ʻoku makatuʻunga ʻa e moʻui mei he feilaulau ʻoku nau fai ʻi he ngāue, kuo pau ke nau ngāue, totongi e ngaahi ʻapi ke nau siʻi nofo ai. Pea lau ʻe hai ʻenau toe tokoni mai ki Tonga ni, ki he kāinga ko eni ʻo kitautolu ʻi Tonga ni. Nau toe fai ʻa e feilaulau lahi pea mo e fola nima, tātānaki he ngaahi vahefonua e paʻanga lahi. ʻAmelika, ʻAositelēlia, kau maʻa Nuʻusila, kau maʻa e ngaahi fonua kehekehe ʻi ʻAmelika. Ke malava ʻo ʻomai e vaka ko eni. Pea taau pē ia ke nau fiefia, taau pē ke nau tauʻolunga, ke nau fakamoʻoni, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, ʻi he fakaola ʻe Sihova ʻa e ʻamanaki pea mo e vīsone ko eni ʻoku tau mātā tonu ʻi he pongipongi ni. Fēfē hoʻo ongoʻi Kelei, neongo pē ʻa e tuʻu mo fai lahi e ngaahi fatongia, ka ʻoku taʻehangatonu hoʻomou toe folau foki mai? ʻIkai ke toe loi, ʻikai ke mau fie nofo mau toutou kakato e mission naʻa mau haʻu ai, ko ia ʻoku mau toe tuli mai pē ke mau kau he ʻaho ko eni he fuʻu fakahisitōlia ʻaupito ki he anga ʻemau moʻui. Pea manatu ai ki heʻemau mātuʻa, neongo kuo nau puli atu, pea mo ʻemau fanga kui. Ko ia ʻoku mau fiefia lahi, ʻikai ke lava mapukepuke talu ʻemau tūʻuta ki heni, mo ʻemau tauʻolunga pē mo hono talitali e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. ʻE naʻa mou foki he ʻaho fiha ke lei pea mou toe folau foki mai ko eni? Naʻa mau foki he ʻaho 20, pea mau toe foki mai pē eni he ʻaho 20. Ko ia, ko ia. ʻOku ou nofo fokoutua au ʻi Tekisisi, pea naʻa ku lava mai mo hoku hoa mo e fānau mo e fanga mokopuna. Pea ko e ʻaho ni, kuo fokotuʻu e ako, nau nofo atu nautolu, ko au pē eni mo e hoa ʻoku ma toe lava mai ke fakakakato ʻa e kātoanga malau he ʻaho ni. Kae kehe ko e fiefia ia neongo naʻe fakaʻamua ʻe he tokolahi ʻe Keleiola ke kau fakataha mo koe he folau mai koeʻuhi ko e kātoanga malali ʻo e ʻaho ni. Ka koeʻuhi ko e ngaahi fatongia he ʻikai ala liʻaki. ʻA fakamālō. Ko e, pea ngalo ia au, naʻe lava mai mo hoku ongo tehina. Pea ia ʻa ē ʻoku na nofo Alaska naua ia ko Manisiu Tai, pea mo Telesia Muti, mo ʻena fānau, mo e fānau homau tuongaʻane. Naʻa mau lava kotoa mai, naʻe feʻunga mo e toko 10 tupu. ʻA ē mau lava mai ko eni ki he kātoanga malau, pea kuo nau nofo atu kau haʻu pē ʻo fakafofonga mautolu fakakātoa. Mālō. Mālō ʻaupito Kelei, mālō ʻaupito e talanoa ko ia. Ka ko e fiefia pē ia koeʻuhi ko e ngaahi tuʻunga fale, ngaahi tuʻunga fale ʻo e mātuʻa kuo nau mole atu. Ka kuo nau lava mai pē ke toe fakakakato ʻa e misiona ko eni naʻe toka mei he kuohili. Ka ko hono fakahoko ʻoku fai kotoa pē ia ʻe he ʻEiki. Lava mai ai kinautolu mei tuʻapuleʻanga, mo e niʻihi mei funga fonua, mei ʻEua. Talitali lelei atu he kāinga kotoa pē ʻo e funga fonua kuo nau hiki mai nautolu ki Tongatapu ni ʻo fai fatongia ai. Pea nau ngāue ʻi he puleʻanga ʻo Tupou mo houʻeiki. Ka ʻoku malali ʻa e ʻaho ni, ko e ngaahi uma, ko e ngaahi uma naʻe hili mai ʻo fakamolū kae lava ʻo fakakakato ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Moutolu ʻoku mamata mai heʻetau peesi Facebook ʻa, ko e niʻihi ko ē ʻoku nau wheelchair, ʻoku nau lava mai pē mo nautolu. Niʻihi ko ē kau toulekeleka, ʻoku nau kau pē mo nautolu he lava mai. Ka ko e ʻaho ni ʻe ʻalu ia, ʻalu e ʻaho ni ʻo tali mei he kahaʻu, ʻalu hake e fānau mo e fanga mokopuna pea nau toki talanoa fiefia. Naʻa nau mamata he kātoanga ko eni he tauhi ia ʻe he fānau pea mo e fanga mokopuna, nau toe mamata ki heʻenau ngaahi mātuʻa pe ko e ngaahi kui ʻi he kahaʻu. Ka ko e ngāue maʻongoʻonga lahi kuo fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻOsi meʻa heni ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Toketā Feleti Sevele Nōpele Nuku, ʻEiki Tokoni Palēmia ʻo Tonga, Samiu Vaipulu, pea mo kinautolu ʻi he puleʻanga, ke kau fakataha ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni, ka ko e kātoanga fiefia, pea mo e kātoanga fakafetaʻi ʻi he fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻEiki. Pea tautautefito ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e faingamālie lelei, tokamālie ʻa natula, tokamālie ʻa natula, neongo ʻa e kiʻi mokomoko ʻa e ʻea he uafu Taufaʻāhau, ka faingamālie lelei e meʻa kotoa pē. Ke ʻoatu atu pē he kau tā meʻa heʻetau ngaahi fasi ʻo tau talitali ai kia tūʻuta mai ʻa e fakaafe fakalāngilangi. Meʻa heni pea mo Nōpele Fohe, kae ʻumaʻā kinautolu ʻa e kakai tokolahi kuo nau fakatefua heni pea kuo nau meʻa heni ke kau ʻi he kātoanga malali ʻo e fakatapui ʻo e fuʻu vaka ko eni, fuʻu vaka lahi pea fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ka ko e feilaulau naʻe fai ʻe he kāinga. Pea neongo ʻoku lau pē ʻo pehē ko e vaka ʻo e kāinga ʻa Niuafoʻou hiki fonua mai ki he funga fonua ki ʻEua. Ka ko ʻene fai fatongia pea mo e fakaʻamu, mo e fakaʻānaua ʻoku toka ʻi he loto ʻo e kāinga ko e vaka kotoa maʻa e funga fonua. Poupou lelei pea poupou kakato ʻa e tokolahi. Pea ko kinautolu naʻe ʻikai fai poupoua ʻa e kaveinga pea mo e fakakaukau ko eni, ko e ʻaho ʻo e lau lava pea mo e ʻaho ʻo e lau ikuna. lau ikuna pea lau malava he kuo sio mata e taha kotoa kuo tuʻu ʻa e vaka Malau ʻi he uafu Tāufaʻāhau, teuteu ke fai fatongia, fuofua folau ia ʻapongipongi, fuofua folau ia ʻa e vaka ʻapongipongi, folau ki ʻEua ʻo tūʻuta ki he uafu Nafanua, pea ʻoku ʻi ai e kāinga ʻoku nau talitali mei ʻEua. Pea niʻihi ʻoku nau talitali lelei mai ke folau atu e vaka mo kinautolu. Teu e toe foʻi kātoanga ia ʻapongipongi, ko e kātoanga ia ʻe fakahoko ʻapongipongi. Pea ko e ʻaho Tokonaki ʻe folau mai ʻa e vaka. ʻA ia ko e folau ko ē ʻapongipongi, ko e folau ʻeveʻeva, ko kinautolu kotoa pē kuo ʻosi hiki honau hingoa ke kau he folau, ko e foʻi folau taʻetotongi, ē? Pea ko e foki mai leva ko ē ʻa e vaka he ʻaho Tokonaki. ʻOku pehē mei he polokalama ʻoku tau mamata ki ai, ʻoku foki leva ʻo totongi ʻa e liu mai ʻa e vaka he ʻaho Tokonaki, ʻaki e totongi anga maheni pē ki he funga fonua ko e paʻanga ʻe 30. Ko e kei fai pē hono fakanofonofo ʻe he MC ʻo e ʻaho ni, kau fakataha ia ʻAnitelu Toeʻapi, kae ʻumaʻā ʻa Loine Havea. Kei fai pē hono fakanofonofo ʻo e niʻihi ʻoku nau lava mai. Nau lava mai mei Tongatapu ni, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku lava mai mei he funga fonua ki ʻEua, ʻa e kāinga pea mo e niʻihi tokolahi kuo nau fakatefua heni he pongipongi ni. Ko e himi ʻuluaki ʻoku ʻe lau atu ia ʻe Mōsese Fakatou. Ko e lēsoni ʻe fakahoko atu ia, ʻe lau atu ia ʻe Keleiola Leakona mei ʻAmelika ia. Niʻihi ia naʻa nau toe foki mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Lotu kamata ko e Faifekau Pule ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Vāhenga Maʻufanga, ko Faifekau Vilitonu Sātini. Lea talitali ko Pule Fakavahe ia ʻo e ʻEua Hahake, ko Sione Tuifio Fīnau. Fakamatala ngāue ʻo e ngāue kuo lava, pea mo e ngāue kuo mātā tonu he taha kotoa pē, kuo tau ia he uafu Tāufaʻāhau. Fakahoko atu ia ʻe Fakafofonga Fale Alea mālōlō e Vahefonua ʻEua, ko Tēvita Lavemau, kaukau ia ʻi he kōmiti tokangaekina ʻo e vaka Malau. Houa ni kuo tūʻuta e fakaafe fakalāngilangi. Tūʻuta e fakaafe fakalāngilangi e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku fiefia pea meʻite ʻa e loto ʻo e kāinga kotoa pē mei he Malau ʻo Vailahi, kae ʻumaʻā e funga fonua ʻEua kotoa pē, mei Houma, aʻu mai ki Kolisi Ngoue ko Hango, Taʻanga, kae ʻumaʻā ʻOhonua, aʻu mai ki Futu pea mo Angahā, aʻu mai ki ʻĒsia, pehē ki Fataʻulua, kae ʻumaʻā Muʻa, Pētani, Tongamamaʻo, Haʻatuʻa, Sapaʻata, mo e ngaahi kolo kehekehe mei he funga fonua. ʻIsa, fakamolemole atu naʻa ku tō ha kiʻi kolo ia ʻi ʻEua. Ka ʻoku ʻikai te u manatua ke fakalau atu e ngaahi kolo kuo nau kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ni pea ʻoku nau talitali lelei mai ʻa e vaka Malau ke folau ʻapongipongi, fuofua folau ia ʻe fakahoko ʻapongipongi. ʻA ia ko e fakahoko e folau ko eni, ko kinautolu kotoa pē kuo lisi honau ngaahi hingoa ke nau kau he folau ko eni, ʻoku ʻikai totongi ia, ko hoʻomou meʻa fakalāngilangi pē ko e fuofua folau ia e vaka. Pea aʻu ki he ʻaho Tokonaki, ko e foki mai ʻa e vaka ko ia, ʻe foki leva ia ki he totongi pāsese ko e tola ʻe 30. Ka ko e meʻa heni e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Fakahoko ʻe he kau fefine ʻa e fakamokomoko ʻo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku fiefia ʻa e kāinga ʻEua kotoa pē ke kau ʻi he malali ʻo ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Kei talitali fiefia ai pē kimoutolu hono kātoa e kāinga kotoa pē ʻi Tonga ni kaeʻumaʻā tuʻapuleʻanga. MC ʻo e ʻaho ko ʻAloine Havea. Fakatapu ki he Laʻā ʻo e Tuʻi Haʻamoʻunga, ko e Hau Toka mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tama ko Tupou Ono. Tapu ki he Kuini Fehuhu, ko hotau Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Fetuʻu Hopo ʻo e Haʻa Maʻafu, ka ko e ʻea hoko ʻo e taloni. Pea ko e fakaafe fakalangilangi ia ʻo ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, His Royal Highness Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu kia Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku. Tapu ki he houʻeiki nōpele kotoa pē, pea mo e houʻeiki fakafofonga kotoa pē, pea mei he Fale Alea. Tapu ki he talēkita pea mo e CEO ʻo e Tonga Development Bank, Malini pea mo e Taulanga, pea mo e talēkita mo e CEO ʻo e ngaahi potungāue kotoa pē ʻo e puleʻanga. Tapu kia Reverend Williton Satini, ko e faifekau pule ia Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he vāhenga Maʻufanga, pea mo haʻa taki lotu. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke ne fakahokohoko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. ʻO ka hili eni, te tau hoko atu leva ki he himi ʻuluaki, ʻe fakahoko ia ʻe Mr Mōsese Fakatou, ko e Shipping Technical Advisor ia ʻo e Malau 75. Pea hoko atu leva ʻetau lēsoni ʻuluaki ʻe Keleiola Leakona, ko e fakafofonga ia ʻo e ngaahi vāhenga ʻo e Malau 75, pea mei he ngaahi vāhenga muli. Te tau hoko atu leva ki ha fakavahaʻa lēsoni ʻe fakahoko ia ʻe he toʻutupu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Maʻufanga. Hili ko ia ʻe fakahoko leva ʻa e lotu kamata ʻe Reverend Williton Satini, ko e faifekau pule ia Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga vāhenga Maʻufanga. ʻE hoko atu ki ai ʻa e lea talitali ʻe fakahoko ia ʻi he pule fakavahe ʻo ʻEua Hahake, Mr Sione Tuifio Fīnau. Pea hoko atu leva pea mo ha fakamatala ngāue ʻe fakahoko ia ʻe he sea ʻo e kōmiti tekinikale ʻa e Malau 75 ko Mr Tevita Lavemaau. Pea te tau toki hoko atu leva pea mei ai. Ko atu ia ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, pea ko e MC ia ko ʻAloine Havea. Himi ʻuluaki mo Mōsese Fakatou. Ko e folofola himi ke tataki ʻaki ʻeta lotu fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ko e himi hono 468, 468. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau ʻolunga ʻetau himi. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai kotoa ʻa e faʻahinga kuo lea. Ko ai ʻa e hū hono huafa, ngei hono fakamālōʻia, ngangatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi he ʻOtua ʻo tufa ki he fānau tamani. Ko e folofola kuo fili ke lau maʻa kitautolu ʻi he houa ni, ʻoku toʻo ia mei he 100 ʻo e ngaahi Saame. 100 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE, ke mou ʻilo muʻa, ko Sihova pē ko e ʻOtua. Ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. ʻIo, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā he fakafetaʻi, hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻumaʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ē, ʻa e ʻAfiona ko homau makatuʻu fakamoʻuiʻanga. ʻOku ʻikai mo ha toe ʻOtua ʻi langi na, pe ko māmani ʻi lalo ni, ʻe tuʻu ai ʻemau ʻamanaki, ka ko e ʻAfiona pē. Ko hai te ne lava ke tatae mo makili ho ngeia? ʻA e hosite ʻo ʻitāniti, ʻoku nau fūmata, mo ni tuʻi ʻo taimi, ʻoku nau mamalu. Pea hani puleʻanga, ʻoku ngaʻuta pea fotu mo mahiki ho langilangi. ʻIsa, ko e langilangi ʻo e ʻAfiona, ʻoku tāpanekale ʻi homau lotolotonga. Ka neke ʻafio pē ʻi tau kakapa, ʻe fēfē haʻamau ofi atu? Pea ka ne hū mataniu hoʻo ʻofa, ko hai te mau unga ki ai? Mālō mo e hoko mai hoʻo fakamoʻui, ko e makatuʻunga ʻo fakamalumalu kiate kimautolu. ʻIo, ko e maluʻanga mo e ʻamanakiʻanga, ko ia ʻoku tuʻunga ki ai homau tauhi, pea fai mei ai ho mana moʻui. Ko hoʻo mana moʻui ʻAtonai ē, ʻoku mau kei ʻamanaki ki ai. Talaʻehai ʻoku lilo homau ʻalunga, pe ko hai te ne fāʻufia ʻemau angahalaʻia? ʻOku ʻikai haʻamau ungaʻanga, ka ko e ʻAfiona tokotaha pē. Ko ʻemau tautapa atu, ke ʻamautolu hoʻo fakamolemole. Naʻa kuo mau kumia ʻa e mate ka ʻikai ʻo e moʻui. Pea naʻa mau tuʻutuʻuni mo ngāueʻi ʻa e moʻui, ke hangē ʻoku ʻamautolu. Mau falala pē kimautolu ki heʻemau ngaahi ikuna fakaetangata. Pea mau siʻaki ai ʻa e ʻAfiona, ko homau fakamoʻuiʻanga. Kātaki kimautolu ʻe ʻOtua, ʻi he vaivai ʻemau tui, ʻemau taʻeʻilo ki he tautapa kiate koe, ko e nongaʻanga homau laumālie, ka ko e tavi ke hanu mo lāunga e faʻahinga ʻo e tangata, he tuai hoʻo ngāue mai. Pea ko homau faiva ia ke sītuʻa ʻo ka mau akaʻusia ha fakamoʻui, kuo lōkia ho finangalo māʻoniʻoni ʻe he kai matangi, ʻoku mau fai ko ʻemau tautapa, louaki meesi kiate kimautolu, naʻa ʻoku mau vavanga ki he moʻoni ʻoku ʻauha, ka ke alasi ha fatongia ʻe he ʻAfiona, ke tuku ʻamautolu ʻa e fakaʻatuʻi. Kuo mole ʻa e ngaahi moʻoni ʻoku tuʻunga ki ai ʻa ʻemau lelei, ka ke fakamolemoleʻi kimautolu ʻe Tamai. Ko ho ʻAlo pē, ko Sīsū toetuʻu, ko homau ʻamanakiʻanga ia. Fakafetaʻi, ko e tautapa ʻoku mau fai ki ha ʻOtua lahi, ke fakatuʻutai ai ʻa e lelei, pea maʻa e kuonga mo e toʻu tangata mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi, he ʻoku mau hū atu ki he loto, ʻaki ʻeku faingamālie ʻo ʻikai te mau hū tōtōaki. ʻIlo ko e ʻAfiona ko homau ivi pē ia mo homau fakamoʻuiʻanga. Mālō fau, hoʻo fakaʻatā kimautolu mo e ngaahi kelesi tāpuaki fungani ʻa hoʻo ʻAfio, ʻoku mavava ai homau laumālie ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku kei ala fakamoʻoni ʻe he ikuna pea mo hoʻo māʻoniʻoni. Kei tuʻu pē Laʻā ʻo Tonga, kei lākoifio ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā hono fale, Taʻahine Pilinisesi Pule. Fakafetaʻi ʻe Tamai Māfimafi. ʻOku laumālie lelei pē ʻEiki Nōpele Lord Nuku, kae ʻumaʻā Lord Sevele, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Fakafetaʻi ʻe Tamai Māfimafi, ʻoku malu pea hao pē ʻa Līhau, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, lelei pē ʻa Kolofakaanga, kae ʻumaʻā Halapaini, Māsila pea mo Haʻa Matāpule. Mālō hoʻo fai tāpuaki ʻe Tama Pale, ʻa e Palēmia ʻo Tonga, pea pea mo e ʻEiki Minisitā, kau mai houʻeiki Fale Alea ʻo Tonga. Malu pē e kau taki lotu ʻo e fonua. Fakafetaʻi e kau fakaafe ʻaho fakalāngilangi ko eni. Mālō ʻEiki, kuo sino ʻa e mīsini. ʻA e sea ʻa e kōmiti, ʻa e pule fakavahe, mo e kāinga pea mei he funga fonua, kau mai e kāinga pea mei he ope. Ko homau tala fungani, kuo ikuna ʻe he ʻAfiona, haleluia. Kuo teʻeki hiki hoʻo ʻofa, pea teʻeki tuku hoʻo tauhi, tuʻu maʻu fakapalonitenisi mai, pea maʻa e kuonga. Kuo ʻomi kimautolu he hoʻo pele ʻofaʻanga ʻa e moʻuiʻanga ko Kalaisi. Ko ʻemau lotu, ke ʻoua naʻa ke toe hiki, kae tafe sinoʻi vai ʻiate kimautolu hoʻo tāpuaki. ʻA e tāpuaki ʻoku fonu he moʻui, ko e tāpuaki ʻoku ʻomi melino. ʻOku mau kolea e tāpuaki kotoa maʻa ʻEne ʻAfio, ke kei monumonu monutonu ai pē ʻene pule ʻi he kuonga, pea kei tolonga ʻo taʻengata mo tuʻuloa ai pē ʻa Tonga. Tāpuaki mai e Tama Pilinisi Kalauni, kau mai ʻa Sinai Kakala, pea mo hona fale, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ko e kahaʻu ʻo Tonga, fakafetaʻi ko e laʻā hopo maʻa e fitu ʻo e kuonga. Mau lotu pea maʻa e kātoanga, ʻa e ʻEiki Palēmia, kau mai houʻeiki Minisitā, kau mai foki e Tamai Māfimafi, ʻa e kau ʻaʻahi kotoa pē mo e kau fakaafe fakalāngilangi ʻaho ni. ʻOku mau hapai atu ke mau ngaʻuta ʻi he tue, ke fakahōifua ki he ʻAfiona ʻi he mavava homau tufakanga, ke pehē ai pē ʻiloa ʻiate kimautolu ʻa hoʻo fai fakamoʻui. Tala kiate kimautolu ho fatongia. Ui kimautolu ke foua ho ʻalunga, pea ke hoko ho finangalo ko ha honi melie ki homau loto. Pea ko ha ʻuna fekau ʻemau kaveinga folau, ʻoku mau hū mo lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko e makatuʻu fakamoʻuiʻanga. ʻĒmeni. Tapu kia Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Fakatapu atu Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e fakafalangilangi ʻo e ʻaho. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sinaitakala Tukuʻaho, pea mo e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Fakatapu atu Lotu Nuku, Lotu Sevele mo houʻeiki. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Honourable Huʻakavameiliku. Fakatapu ki he houʻeiki Minisitā ʻo e Puleʻanga mo e Kapineti. Kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kakai ʻo e Fale Alea Tonga. Fakatapu atu ki he kau talēkita ʻo e ngaahi potungāue ʻa e Puleʻanga, pehē ki he Talēkita Pule ʻo e Pangikē Langa Fakalakalaka, pea mo e Potungāue Malini. Fakatapu atu tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vāhenga Maʻufanga, pea pehē ki he kau hiva ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi. Fakatapu atu ki he Fitungofulu Fakaʻēlia, Elder Sione Tuʻiʻone, mo haʻa taki lotu. Tapu ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi he taulanga Tāufaʻāhau. Kae ʻumaʻā kinautolu ko e kāinga ʻoku lava pē mei tuʻapuleʻanga ke tau kaungā fakafiefiaʻi ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Misi ki ai, kuo hoko ia ʻi he ʻaho ni. Kolo fakaanga, mālō muʻa e maʻu faingamālie. Mo e tali ʻa e kole fakatuʻa ʻa e kiʻi kōmiti māʻulalo ko eni pē mei he vahefonua, ke meʻa mai e Tama Pilinisi Kalauni ke fakakoloaʻi ʻa e ngāue ʻa e mokoi ki ai ʻa e tama, ke fakakakato ʻa e langa fatongia pē mei he kiʻi funga maka ni. ʻOku muʻa faingamālie kiate au ke u lavelave atu ki he ngaahi makatuʻunga ʻa e ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻe he kōmiti pea mo e vahefonua, koeʻuhi ko e vaka ko eni kuo noʻo ʻi he taulanga ko Tāufaʻāhau. Naʻe sio ʻa e kōmiti ki he ʻaho pehē ni, pea ko hono talanoaʻi ʻo e ngāue ko eni naʻe ʻikai ke fai ʻe ha tokotaha pē, pe ha toko niʻihi. Naʻe talanoaʻi ia ʻe he kāinga pea mo e vahefonua, ʻaki hano fakahoungaʻi ʻa e kātoanga kuo situʻa mei ai, kuo meaʻi pē ʻe he fakafakalāngilangi. Ko hono fakamanatu ʻa e ngaahi tuʻunga fale ʻi he hiki fonua, pea mei fonua mamaʻo, hili ʻa e mōfia ʻi he 1946, ki Tongatapu, pea mo e funga maka ki he vahefonua. ʻA e loto lelei ʻa e ngaahi fāmili, tātānaki ha kiʻi sēniti, pea mo ʻenau loto ke ʻi ai ha meʻa ke fakamanatu ʻaki, ke tohi loto ia ʻi he toʻu tangata kotoa pē, mei tuʻa, mei mui, tupu hake, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kinautolu ʻa e ngāue kuo fakahoko mo fakakakato. Salute ai ki he Pangikē Langa Fakalakalaka, ko e houa ngāue ki he langa fakalaka fakaʻekonōmika, ko e tuʻu tafaʻaki ke hoko ai ʻa e misi ko eni, ʻo hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia mo e loto māfana, koeʻuhi ko e ngāue lelei kuo fakahoko ko eni. Ko e fakaanga ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lelei naʻe fakatokangaʻi ʻe he kōmiti, koeʻuhi ko e meʻangāue ko eni, ke toe lava ʻo fakafaingamālieʻi ʻa e fefolauʻaki ʻi he vahaʻa ʻo Tongatapu pea mo e funga maka ki vahefonua ʻe ua. ke fakafaingamālieʻi ʻa e ngaahi langa fakalakalaka ʻa e puleʻanga mo hono ngaahi taumuʻa. Fakafaingamālieʻi ʻa e ngaahi langa fakalakalaka ʻa e ngaahi kautaha tokoni. Pehē ki he siasi, fāmili pea mo e ngaahi fakafoʻituitui. Ko e ngaahi makatuʻunga ia naʻe fakatokangaʻi ʻe he kōmiti. Koeʻuhi ko e tuʻunga ʻi ai ʻa e meʻangāue, pea ʻoku mau fakaʻamua ke tuʻu tafaʻaki mo e puleʻanga ke tokoni ki he fuʻu vaka lahi ko eni, ke fakafaingamālieʻi ʻa e Taulanga Nafanua. Koeʻuhi ke hoko ʻa e taumuʻa ngāue ko eni, ke langa e ʻekonōmika ʻo e vahefonua ki he toʻutangata, ki he toʻutangata. Kuo fakanaunauʻi ʻa e vaka ni, ʻi ai e ngaahi ʻaisi fute 20 mo e ngaahi koniteina, ko e fakataumuʻa ke toe fakafehokotaki ʻa e vā fengāueʻaki ʻa e vahefonua pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo tuʻapuleʻanga, ko hono fakafolau ʻa e fua e ngoue. Mau loto lahi koeʻuhi ko e meʻangāue ko eni ʻe lava fakakakato ai e ngaahi fatongia ko ia. Ko ia e kau talēkita ʻo e Malau 75 ʻi he ngaahi fonua ʻo e tuʻapuleʻanga, ʻi Hauaiʻi, ko ʻAmelika, ko ʻAositelēlia, pea mo Nuʻusila, ko kinautolu te nau tuʻu tafaʻaki mai ke lava ʻo tokoni ki he fua ʻo e ngoue, ngāue fakameʻaʻa mo e toutai ʻo e vahefonua ʻi hono fakafolau atu, koeʻuhi ke langa e ʻekonōmika ʻo e ngaahi fāmili pea mo e fonua foki. Kuo fakanaunauʻi ʻa e vaka ni ʻi ha ngaahi tangikē ʻutu lolo, fakafuofua ki he lita ʻe 80,000, ki hono ʻave ʻa e lolo mei Tonga ʻEiki ni ki ʻEua, koeʻuhi ke lava ʻo fakafiemālieʻi e ngaahi fiemaʻu ʻa e tangata ngoue mo e tangata toutai ʻo ngātai. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ngaahi fakaevaha ʻoku hoko, neongo ʻemau sio mai pea mei motu ki Tonga ni, ka hoko ha matangi, ko ʻemau fakaʻānaua mai pē ke ʻi ai ha meʻi lolo ke tō ange ki motu. Pea ko e konga ia ʻo e ngaahi palani mo e sio ʻa e kōmiti ke lava ʻo fakafaingamālieʻi. Kapau pē ʻe fiemaʻu ʻe Vavaʻu mo Haʻapai mo e ongo Niua, ʻe toki meʻa lelei pē ki ai e fakafalangilangi, pe laumālie lelei ke fononga e vaka ke tiliva e ngaahi meʻa ko eni. ʻIsa, ko e palani ngāue ia ʻa e kōmiti, pea mo e ngaahi fakakaukau ke langa e ʻekonōmika ʻo e vahefonua ʻEua ʻi he ngāue fakataha, mo mataha, ke fakatuʻumālieʻi, ʻisa, ʻa e tangata ʻEua mo e fefine ʻEua ʻi he ngāue ki tōkanga, toutai, pea mo falehanga foki. Fakaʻosi, ko e vaka ʻoku matamata lelei ʻo hangē ko e ngaahi fakaʻānaua mei Vavaʻu, ʻo hangē ia ko ha fuʻu hōtele ʻene ʻasi mai. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Pea ʻoku fiemaʻu ke tokoni ʻa e meʻangāue ko eni ki he langa ʻo e takimamata, ke fefolauʻaki ʻa e kau folau ʻi ʻEva ki ʻEua, koeʻuhi ko hono ngaahi mātanga. Kolo fakaanga, ko e anga ia e palani ʻa e kōmiti mo e sio lōloa ke fakatuʻumālieʻi ʻa e kakai ʻo e vahefonua ʻEua. ʻOua kiʻi faingamālie, ʻikai ke u loto ke fakalōloa e taimi, ke u fakafeʻiloaki atu ʻa e kiʻi kōmiti, ko e kau tangata ngāue mateaki eni ki hono ngāueʻi ʻa e meʻangāue ko eni. Naʻa mau ʻunaloto pē mei motu pea aʻu fakakū mai e vaka ni mei Kōlea, pea ko eni kuo aʻu mai. Pea ʻoku mau fiefia loto mo māfana ʻi he ngāue kuo fakahoko. ʻOku ou kole pē ki he kōmiti ngāue, kātaki te u ui atu pē mou meʻa hake. Tēvita Laimau ko e sea ia ʻo e kōmiti ngāue fakatekinikale ki he kumi ʻo e vaka. Kātaki meʻa ki ʻolunga. Ko Mōsese Fakatou, ko ʻemau faleʻi fakatekinikale ia ki heʻene kumi ʻa e vaka, mo fakapapauʻi ko e vaka feʻunga eni ke folau ʻi he vahaʻatahi. Ko Pouvalu ʻAholelei, ko e ʻeiki vaka mālōlō ia, naʻe folau vaka, pea naʻe tokoni kia Mōsese ʻi he ngāue fakatekinikale. Ko Siuaki Kakala Līvai, ko e tokotaha ia fakafofongaʻi ʻa tuʻapuleʻanga, pea mo e Letiō Malau 75. Ko Manase Siua, ko e tangata ia faʻa ʻo Tōkanga, fakafofongaʻi mai e kau ngoue. Ko Feleni Havea, ko e tokotaha ia ʻoku ne fakafofongaʻi mai e kau pisinisi ʻEua. Pea mo e motuʻa ni, ko Sevāniti Fai Fatongia, maʻa e vahefonua ʻEua. Kolo fakaanga, ʻoku ʻi ai e kiʻi kōmiti makehe ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakalangilangiʻi kinautolu. ʻOku ʻi ai pē foki meʻa ʻoku hoko, ko e ngāue pē felāveʻi mo e paʻanga ʻe movete ai e kiʻi kupu ngāue ko ia. Pea ko e kiʻi kōmiti ko eni, ʻoku ou loto pē ke fakalangilangiʻi kinautolu, naʻa nau tānaki ʻa e lau miliona fakafolau mei tuʻapuleʻanga, maau pea fakahū ia ki he pangikē. Toki fakaʻatā pē ʻi he taimi naʻe fai ai e fakatau vaka. Siosifa Lakalaka, ko e tauhi ia ki he paʻanga ʻa e Malau 75. Sonatane Filimone, ko e tokoni ia ki he tauhi paʻanga. Ko Taulango Manukeu, ko e tokoni mo ia ki he kau tauhi paʻanga. Ko e sekelitali, ko e kiʻi finemotuʻa, ko ʻAloine Havea, ʻa ia ko e MC ia e ʻaho ni. Kolo fakaanga, ko e kiʻi mātuʻa eni naʻa nau tuʻu tafaʻaki ke fai e ngāue ni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakapapa makehe kia Mele Lamimāu, kātaki Mele meʻa hake. Koeʻuhi ʻoku meaʻi pē kolo fakaanga e mātuʻa ni ko e ngoue pē. Ka ko e meʻa ko ē ke liliu fakapālangi ko ē ki he lea fakakōlea, naʻe tuʻu ʻa Mele Lamimāu ʻo fai e fatongia ko ia. Fakakakato e fatongia. Kolo fakaanga, fakaʻosi atu pē kiʻi fakafeʻiloaki, ʻikai ke u loto ke sītuʻa mei he kau tangata naʻa nau loto tō ke fakafolau mai ʻa e vaka ko eni mei Kōlea. Ko ia ʻoku ou kole pē Kapiteni, ʻoku ou ui atu pē mou meʻa mai ki hoku tafaʻaki, ke mou fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi. Ko e Kapiteni ko Sēmisi Tangataevaha, ko e Kapiteni ia naʻa ne fakafolau mai e vaka mei Kōlea. Ko e Chief Officer ko Kulisi Tuangalu. Ko e Second Officer, ʻAisea Taukeiʻaho. Ko e Chief Engineer ko Mōsese Mōlisi Ngāue. Second Engineer ko Lino Sakalia. Ko e Third Engineer ko ʻOfa Lavimāu. ʻI ai e fatongia ko Bosun, ko Manu ʻUtumoengalu. ʻI ai e ongo AP, Samuela Loloa, pea mo Sione Hafoka. ʻI ai e tokotaha ngāue fakaʻuhila ki he vaka ko Tēvita ʻAhofono. ʻI ai leva e toko tolu ko e kau motomen, ko Tēvita Tongotea, Feʻao Fatai, pea mo Fetoa Vakapuna. Kolo fakaanga, ko e kau tangata eni naʻa nau fepaki mo e ngaahi matangi, ngaahi peau, pea naʻa nau loto pē ke fakafolau mai e meʻangāue ko eni ke fakakakato e misi ʻa e vahefonua. Kātaki mo fakaʻapaʻapa ki he fakalangilangi. Mālō ʻaupito. Kolo fakaanga, mālō muʻa e maʻu faingamālie. Talamonū atu ki he kātoanga fakahoko. Leva e malanga tatau atu. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi he taulanga ko Tāufaʻāhau. Fakatapu ki he fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho, Pilinisi Hoko Tama ka Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā Princess Sinaitakala. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Kavaliku, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kalauni. Fakatapu ki he kau fakafofonga ʻo e Fale Alea, kau kau fakataha. Fakatapu heni ki His Serene Highness Prince Kalaniuvalu Fotofili, kae ʻumaʻā Lord Nuku, Lord ʻo Vailahi, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu muʻa ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻe he pule fakavahe ʻo e vāhenga Hahake, kae ʻatā moʻoku ke totongi ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni. Ko hoku fatongia ke fakahoko atu ha kiʻi fakamatala nounou ki he ngāue ʻoku tau ʻi heni ai he houa ko eni ke fakaola. Ko e ngāue ko eni naʻe kamata hono fanauʻi e fakakaukau pea mei he kōmiti letiō naʻe ʻiloa he ngaahi taʻu ʻe nima kuo hili, ko e Niua Connection. Ko e palesiteni ʻo e kōmiti ko eni ko Siuaki Livai pea mei ʻAmelika, pea pehē ki ha Toketā Moa pea mei ʻAmelika. Ko e palesiteni pea mei ʻAositelēlia ko Kitione Nikua, pea ko e palesiteni mei Nuʻusila ko Frederick Fīnau. Ko e ngāue ʻa e kōmiti ko eni ko hono feinga ke fakafehokotaki ʻa e ngaahi kupu kotoa pē mei tokelau ʻoku nau hehenga ʻi he fonua muli, ke fai ha uki, ha faʻahinga ngāue ʻofa mo ha tokoni ki motu. Pea naʻe ʻaonga ʻaupito e kōmiti ko eni he hokosia e ngaahi fakatamaki, tautefito ki he Kōviti. Naʻe fakafou mai ai e ngaahi tokoni lahi ʻo ʻinasi ai e ngaahi fāmili, pea ʻikai ki motu pē, ka naʻe lave ai foki e ngaahi vahefonua kehe. Naʻe hokosia pea mo e mahuʻingaʻia ʻa e toʻu tangata ʻo e ʻaho, pule fakavahe, kau ʻōfisa kolo, mātuʻa ʻo e fonua. ʻI he hokosia e taʻu 75 ʻo e hiki fonua pea mei Tonga mamaʻo, pea nau fakakaukau ai, ko e hā ha faʻahinga project mahuʻinga ke fakaʻilongaʻi ʻaki. Pea naʻe mahino ʻaupito pē ia, ko e vaka, ko e hala fakakavakava ia ki he langa fakalakalaka, pea mo e fakasōsiale, mo e fakaʻekonōmika, ki he vahefonua ki motu. Pea naʻa nau loto taha ai ke kumi ha vaka, ke hoko atu hono, ke fai fatongia ki he funga fonua. Naʻe uki leva e fakakaukau mei he Niua Connection ke fai ha tina fakavahaʻapuleʻanga. Pea ko e tēpile kotoa pē, ko e paʻanga ʻe 10,000. Teʻeki ai ha tina mamafa pehē ʻi māmani. Pea naʻe fakahoko pē he ngaahi vahefonua. ʻA ia ko e ngaahi ʻuluʻi fāmili kotoa pē naʻa nau hiki mei motu, naʻe uki ke nau ʻai hanau tēpile ko e manatu melie. Ki he ʻofa tō matakakano mei he Fale ʻo Tupou. Taʻahine Kuini, kuo unga fonua. ʻI he hoko ʻa e mōfia ʻi he 1946, pea finangalo lelei ai ke fetuku mai hono kāinga ʻo ʻave ki he funga fonua. ʻAho ni kuo nau taʻimelie, kai melie he kēnani ʻo e fonua. ʻInasi ai e moʻui lōtolu. Ka ko hai ai ha loto ʻe taʻefiefia ke fakamanatu. Kuo lava e fakamanatu e kātoanga, ko e konga pē eni e fakaʻosi fatongia ʻe Pilinisi Kalāuni. Naʻe tōmui ʻa e ngāue, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fetuʻutaki pea mo e ngaahi meʻa naʻe fiemaʻu ke fakakakato ʻaki. Naʻe tānaki ʻe he vahefonua e feʻunga mo e 1.6 miliona ʻo fakahū ia ʻi he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga, pea ko e hoa ngāue ia ʻo e kakai ʻo e fonua. Ko e vaka ko eni, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kia Mosese Fakatou, ko e ʻuluaki ʻenisinia malini ia ʻo hotau fonua ni, ngāue ngaahi taʻu lahi ʻaupito ʻi he ngaahi vaka puleʻanga pea mo e private sector. Kae ʻumaʻā Kapiteni Suliasi Pouvalu ʻAholelei, ko e ʻuluaki kapiteni eni mei he vahefonua mei motu. Tikite fakavahaʻapuleʻanga, neongo kuo ne mālōlō. ʻO na anga lelei ai ke na ō mai ʻo kamata e ngāue ko eni ha folau ʻo fakasio ha vaka ʻi ʻEpeleli, ka nau ʻalu atu ʻo folau atu ʻi Sune, ke tau e fakatau, pea mo fai ngaahi fakalelei ki he vaka, ke feʻunga, ke lava folau mai pea mei Kōlea ki Tonga ni. Kuo kakato e ngāue ko ia, pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he sea ʻo e Pangikē Fakalakalaka, Penivea, kae ʻumaʻā e CEO, ʻi he fengāueʻaki vāofi pea mo e kōmiti ko eni, ʻo nau loto lelei ke nau fakapaʻanga ʻa e fuʻu vaka ko eni ʻoku mou meʻa ki ai he efiafi ni. Ko e kātoa e mahuʻinga ʻo e vaka, kae fakafuofua he paʻanga ʻe 6 miliona. Naʻe toe fai e ngaahi ngāue ki he vaka, ke fakanaunau kakato, ke lava e folau fakavahaʻapuleʻanga. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ka ke toe fakakakato mo e ngaahi fiemaʻu, ko e ʻuhinga ko e hoko atu e langa fakalakalaka ʻi hotau fonua ni. Tānaki ai mo e ngaahi fakamole ki he ʻave e kau kulu, ʻeiki vaka, mo hono tauhi kinautolu, mo e fakafolau mai ʻo e vaka ʻo tūʻuta lelei ʻi heni. ʻA ia ko e kātoa ʻa e fakamole pau mai ki he ʻaho ni, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 7.8 miliona. Toe ai paʻanga ʻe ua kilu, ʻo tuku ia ke fai ʻaki hano aleaʻi hono maluʻi ʻo e vaka, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fiemaʻu fakavahaʻapuleʻanga ke maluʻi. ʻA ia, ka fakahoko mo e ngāue ko ia ʻo kakato, ʻo fakakātoa e fakamole ki he vaka, mo e paʻanga ʻe 8 miliona. Pea ʻoku ou fakamālō lahi heni ki he pangikē, heʻenau fakapaʻanga e paʻanga ko eni, kae ngāueʻaki e paʻanga naʻe tānaki he kakai ʻo maluʻi ʻaki ʻa e vaka. Fakatauange ʻe hoko e meʻangāue ko eni ʻo ʻaonga ki he langa fakalakalaka he vahefonua ki motu. Pea ʻikai ko motu pē, ka ʻi Tonga ni foki. Leva he malanga kau tau atu. Kolo Fakaanga, ʻoku ou kole ha ngofua ho pangai ke mau hoko atu, he ko e ʻaho eni naʻe fakanavau e kiʻi foʻi malau. Pea kuo patapata ʻa e taha kotoa, he ko e kiʻi fakamuna naʻe fakamohe mei ʻulu, kuo hoko. Kuo mau fekalei mai ai mo e siʻi tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa, ke fakahā atu ki loto tatau ha hounga moʻoni. Kuo mau kau ʻi he pue, ʻi hono teke ʻa e maʻimoa langa fakalakalaka ʻi he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Ko ia ai ʻoku ʻoatu ai ʻa e fakaafe fiematamuʻa ke fakaafe fakalāngilangi, ke meʻa mai muʻa ʻo tō ha koloa maʻa e ʻaho ʻo Kahilia, pea hoko atu ai pē ki siʻene meʻa ʻo hopoki ʻa e kiʻi pōpao ko e MV Malau. Pea tau toki hoko atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Nuku, pea mo Lord Sevele, pea mo houʻeiki. Tapu ki he Palēmia ʻo Tonga, mo e kau Meliku, pea mo e kau Minisitā Kapineti. Tapu kia Liau Kolofaʻanga, mo haʻa tauhi fonua. Tapu atu ki he Faifekau Tuʻifua, pea mo Elder Tuione, pea mo haʻa taki lotu. Fakatapu atu kia Tēvita Lavemaau, kae ʻumaʻā ʻa e kōmiti ʻa e Malau. Tapu atu kiate kimoutolu kāinga Niua. Kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki hono faʻu e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni ʻo lava ai e ngāue ʻa e vaka ʻi Malau. Ko e ʻiloʻi pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua e ngāue ni, ki hono fakaivi, fakakakai, mo tauhi e ngāue ni ke tolonga. ʻOku fie fakamālō ia hoʻomou lava ʻo fua e ngaahi ngāue ni, ke hiki e tuʻunga moʻui ʻo hotau kakai mo e fonua. Hoʻomou tā sīpinga ki ha niʻihi te nau loto ki ha ngāue tatau maʻa honau kāinga pe motu, ʻi heʻenau ngaahi ngāue fakalakalaka. Fakatauange pē ke monūʻia mo tolonga hoʻomou ngaahi tāpuaki, ke ne tokoniʻi hotau kakai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō e ngāue lahi. Misi Tupoutoʻa ʻUlukalala. Pea ko e houa ni ʻoku ʻamanaki ke ne hūfia ai pē, pea fakaʻatā e vaka ni ke hoko atu ʻa e fai fatongia. Ke ne meʻa mai ʻo hopoki ʻa e kiʻi pōpao ko e MV Malau. Muʻomuʻa atu ʻa e ʻeikivaka pea mo e niʻihi ko ē naʻa nau folau ki he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Vakai ki he taha ʻo e kōmiti ko Siuaki Līvai ʻoku lava atu ʻo foaki ʻa e helekosi ke fakaʻatā e vaka ke hoko atu ʻene fai fatongia. Folau mei Nukuʻalofa ki ʻEua, kae ʻumaʻā ʻa e folau mei Fungafonua mei ʻEua ki Nukuʻalofa. Pea hangē pē ko e fakamatala naʻe fai ʻe Tuifio, ko e tuku kehe ʻo kapau ʻe loto ʻa Vavaʻu, loto ʻa Vavaʻu pea mo Haʻapai. Houʻeiki, ʻEiki Palēmia, ke mou lava mai ki he vaka. Kae kehe ko meʻa atu e Tamalasi Pilinisi Kalauni ki he loto vaka. Kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sinaitakala. Muimui atu ai e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā ʻa e Houʻeiki Fakafofonga Fale Alea ʻo e fonua, Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kuo nau meʻa heni, mo e niʻihi kuo nau tefua heni he ʻaho ni, ke malali kaungā kau fakataha e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, tautautefito ki he fakaola ʻe he ʻEiki, fakaola ʻe he ʻEiki ʻa e ngāue lahi ko eni. Pea hangē ko e fakamatala ngāue kuo fai ʻe Tuifio kae ʻumaʻā Tēvita Lavemaau, ʻoku ʻikai ko ha talanoa faingofua, pea ko e pehē ʻa e ʻikai faingofua ʻa e talanoa ki he fakafolau e vaka ʻo aʻu taki mai ki Tonga ni. Ko e fengāueʻaki vāofi naʻe fai ʻe he kōmiti ngāue pea mo e kāinga kotoa ʻo e funga fonua, tautautefito kia kinautolu kotoa pē mei tuʻapuleʻanga, ko e fengāueʻaki vāofi naʻe fai mo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga. Pea naʻa nau tuʻu tafaʻaki ke fakakakato pea fakaola ʻa e misi ko eni. Ka kuo mātā tonu ia ʻe he kakai mei he funga fonua. Tau ngāueʻaki pē kakai mei he funga fonua, fakatahatahaʻi e kakai kotoa pē kuo nau ngāueʻi ʻa e funga fonua, ko e kakai kātoa pē ʻo ʻEua. Kae kehe ʻoku muimui atu kātoa e kakai ʻoku nau ʻi heni ʻi he houa ni ke mamata hangatonu ki he vaka fakaʻofoʻofa ko eni. Ka ʻoku hangē ko e hiva mālie ko ē naʻe fakahoko, hiva mālie lahi naʻe fakahoko ʻe he Potungāue Talavou Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Maʻufanga, pea kau fakataha ai mo e lotu mālie naʻe fai ʻe he faifekau. Ko e talanoa ʻo ʻōseni, ko e talanoa ʻo e potu taʻeʻiloa. He ʻoku ʻi ai hono ika fekai pea ʻoku toutau ʻa hono peau ʻo ka faifai ange pea matangia ʻa e folau ʻoku fai ʻe he ngaahi vaka pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau folau ʻi he ngaahi vaka. Ka ko e hiva naʻe fakahoko ʻe he fānau toʻutupu ʻo Maʻofanga, ko e ʻEiki Vaka ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau ʻoku ʻEiki Vaka ʻa e ʻEiki ʻa folau, pea ko e moʻoni heʻikai ngoto ʻa e folau ko ia. Lahi pē ngaahi folau ia ʻoku hoko ai ʻa e ngaahi fakatamaki. Ka ko hai koā ʻoku ne misi ki he anga ʻo e folau ʻi he fuʻu tahi hou? ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe mafai pe taukei ki ai. Ka ko Sātai ʻoku feʻunga pea mo hotau vaivai, ko ia ʻoku ne fakataukei ʻa e hala fononga. Pea ko ia ʻoku toa melie ki ai. Ko e ʻEiki ʻoku fakataukei ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he hala fononga. Pea ko e toa melie ia, toa melie ia ʻoku toka ʻi he moʻui ʻa e kāinga mei he funga fonua. Koeʻuhi ko e teuteu atu ʻo e folau ʻapongipongi, folau ʻapongipongi, ko e folau free pē ia, folau free pē. Ko ia pē kuo ʻosi hiki hono hingoa ki he lisi ʻo e kau folau. Pea te nau kau nautolu he folau ʻapongipongi. Pea ka hili ange ʻa e folau free ʻapongipongi, ko e foki mai e vaka foʻou, vaka malau mei he funga fonua mei ʻEua he ʻaho Tokonaki. Teuteu leva ʻa e paʻanga ʻe 30, kae lava ʻo heka ki he vaka. ʻA ia ko e fakakaukau e vaka, ko e fefolauʻaki, tānaki e sēniti, ngāue lelei maʻa e kakai ʻo e fonua, ka ʻoku hoko kotoa pē ko e fakakoloa. ʻIkai ngata ʻi he funga fonua ki ʻEua, ka ʻoku ʻinasi ai pea mo e kakai kotoa pē ʻoku nau ʻi Tongatapu ni, mo kinautolu kotoa pē ngaahi ʻotu motu mei Haʻapai, kau mai Vavaʻu. Tau tui pē ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe fakafaingamālie ke nau folau atu ki he ngaahi motu mamaʻo atu. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ʻunaloto pea ʻoku ʻānau melie mai ki ai ʻa e niʻihi tokolahi naʻa nau ʻi heni he kātoanga Malau 75. Naʻa nau ʻamanaki pē foki ʻe tau mai e vaka ʻoku kei lele kātoanga. Ka ko e talanoa ko ē ki he fuʻu ʻōseni ʻoku ʻikai alea ha taha ia pea mo e folau mai. Hangē ko ia naʻa tau ongona, naʻe ʻi ai hono ngaahi matangi, naʻe ʻi ai ngaahi matangi naʻe fetaulaki pea mo e folau mai ʻa e vaka mei Kōlea Tonga. Kae fakafetaʻi, ko e talanoa pē ia ʻo e ʻaho ni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Neongo ʻenau fetaulaki mo e ngaahi matangi, ka naʻe fai pē folau mai pea nau tūʻuta lelei mai ki Tonga ʻEiki. Lolotonga ni ʻoku kei lava atu ʻa e kakai, lava atu e kakai ʻo nau mamata ki he vaka fakaʻofoʻofa ko eni. Moutolu ʻoku mou mamata mai heʻetau peesi Facebook. Moutolu ʻoku mamata mai heʻetau live streaming. ʻOku lava ʻo ʻoatu hangatonu ai ʻa e ʻata mei he vaka. Ko e mīsini eni ʻoku lolotonga faitaaʻi atu heʻetau kau faitā. Nau lava faitaaʻi atu ʻa e mīsini mei he loto vaka. Ke mamata hangatonu mai ki ai kimoutolu ʻikai te mou lava mai ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e loto vaka eni kuo ʻosi aʻu ki ai ʻetau kau faitā ke ʻomai hangatonu e ʻata mei he loto vaka, vaka fakaʻofoʻofa ʻaupito eni. ʻOku ke fie kau he cruise, heka leva he taimi ni ki vaka, kae mavahe. houa ni ʻoku fakaafeʻi e kakai ke nau kiʻi heka ki he vaka, fai kiʻi cruise taimi nounou pē. Kiʻi vilo takai ʻaka pē vaka ʻo toe foki mai. Ka ko kinautolu ko ē naʻa nau kei meʻa he tēniti, kuo nau kau kotoa he fononga atu ki he vaka. Mata. Ke meʻa ʻi vaka kau folofola. Kātaki he taimi ni ʻe fusi ʻa e tāpuni ʻo e vaka ko kimoutolu ʻoku fie maʻu ʻi he cruise ko eni ke maʻu ke meʻa mai ki he vaka ni. ʻA e tuku hake ʻa e tāpuni ko ia ʻo e vaka. Mālō. kuo ʻi he lolotonga ni foki, kuo mavahe atu. Ko ia, ʻi he lolotonga ni foki kuo mavahe atu foki ʻa e malau pea mei Taulanga ʻi he lolotonga ni. Pea kuo heka atu pea mo e tokotaha fakamatala ʻi he vaka. Mavahe atu e vaka ʻi he taimi ni pea mei Taulanga. Ko e polokalama foki ko eni naʻe ʻikai ke kau ia ʻi he polokalama ko ē ʻaho ni. ʻA e mavahe atu ko ia e vaka ʻo kiʻi cruise ko ia he pongipongi ni. Ka ko e anga ia e tuʻu e polokalama. Mahalo kuo mokoi pē ʻa e Tama Pilinisi ke kiʻi faha kiʻi mavahe atu pea mei Taulanga ʻi faha kiʻi ʻeveʻeva ki moana. Ko e lolotonga ni foki ʻoku hiva pē kāinga pea mei vaka, pea mo pē foki ki heʻenau fiefia, koeʻuhi ko e vaka foʻou ko eni kuo hufi he ʻaho ni. kia ʻEiki, mau ʻi ʻAtahi, mau tono vai, mo te fakaola mei loto langi. Fakafanongo ki he ongoongo, fēfē ʻa Lato motu mamaʻo, mo Hiku te motu ʻAlo Mafao, Sia pea mo Kotu matapaipao, ʻAhea Lataʻanga te mataotao. Niua foʻou te palataisi, nofo ʻi te nonga, lotu pē kia ʻEiki, mau ʻi ʻAtahi, mau tono vai, mo te fakaola mei loto langi. ʻOfa te malau fakatō te au, taukei pē ke ne vaku ʻo ʻaʻau, tapu ʻi te tama ʻai ʻai noa, mo te fine sola fia kau noa, tuku pē kia makavela taukei ʻiloa. Niua foʻou te palataisi, nofo ʻi te nonga, lotu pē kia ʻEiki, mau ʻi ʻAtahi, mau tono vai, mo te fakaola mei loto langi. Toki tumu au ʻi te ʻofato, tana nofo lata ʻi te ʻakau popo, ʻo ka fehuʻia te tama ako, ki tono ʻuhinga tana nofo loloto, vivili ke lava pē ʻoku ne ʻilo. Niua foʻou te palataisi, nofo ʻi te nonga, lotu pē kia ʻEiki, mau ʻi ʻAtahi, mau tono vai. Kehekehe ʻoku mau aʻu mai eni ki Taulanga. Noʻo e Malau 75 ki he Taulanga Tāufaʻāhau. Pea mou mamata mai pē heʻetau peesi Facebook ko meʻa hifo e tamasiʻi fakaafe fakalāngilangi. Kau mai e Taʻahine, Pilinisesi, pea pehē ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻEiki Tokoni Palēmia, Houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, kau mai e kakai kotoa pē naʻa nau lava atu ki he kiʻi cruise taimi nounou ko eni. Pea mautolu ko ē naʻa mau lava atu ko ē ki he vaka, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e vaka ni. Matamatalelei, ka ʻoku talanoa pehē pē foki ʻa e foʻou ʻo ha faʻahinga meʻa. Matamatalelei, fakaʻofoʻofa, tokamālie, pea maau mālie ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e toe eni ʻa e kakai ko ē te nau ngāueʻaki ʻa e fuʻu vaka fakaʻofoʻofa ko eni, Malau 75, ko e toe eni ke nau hoko atu hono tauhi ngāue lelei ʻaki ʻa e fuʻu vaka fakaʻofoʻofa ko eni. Naʻe hoko atu pē koniseti ʻa e kāinga ki he fuʻu loto vaka. Fai pē ʻa hono fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho, kae ʻumaʻā ʻa e niʻihi kotoa pē naʻa nau folau mai mei he funga fonua mei ʻEua. Pule Fakavahe, Vahe Hahake, Tuifio Fīnau, kae ʻumaʻā ʻa e Fakafofonga Fale Alea mālōlō, Tēvita Lavemaau. Pehē ki he niʻihi tokolahi ʻo e kōmiti pea mo e kāinga ʻEua, kuo nau lava mai mei he funga fonua mei ʻEua. Kae ʻumaʻā ʻa e niʻihi hounga lahi, ko e niʻihi naʻa nau folau mai mei tuʻapuleʻanga. Naʻa nau kau fakataha pē heni he kātoanga Malau 75, ka kuo nau, pea naʻa nau foki. Naʻa nau foki ki he ngāue, foki ki he ngaahi fāmili, pea toe fai pē ʻa e keli mo e taufetuku. Naʻa nau toe foki mai. Niʻihi tokolahi naʻa nau toe foki mai ki Tonga ni. Niʻihi naʻa nau tau mai pē ʻi he uike ni, pea fakahoko ʻa e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni. Pea hangē ko ia ʻoku mou mamata mai ki ai. Kae kehe ko e fiefia ia ʻo e ʻaho ni. Mau fakatauange pē, pea mo ʻetau peesi Facebook koeʻuhi ko e tuʻu mo fai lā e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻetau letiō, ka ʻoku mau kau fakataha atu pē heʻetau peesi Facebook. Moutolu ʻoku mou mamata hangatonu mai ko e loto vaka eni. ʻA ia kapau ʻe uta kātoa e kāinga kātoa mei ʻEua te nau hao kātoa mai pē nautolu he vaka ko eni Malau 75, vaka lahi, vaka fakaʻofoʻofa pea ʻatā ʻaupito, ʻaupito ʻa loto pea pehē ki ʻolunga. Mau lava atu ki he feituʻu naʻe teuteuʻi ke meʻa ai ʻa e fakaafe fakalāngilangi, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻoku tau fakamālō ki he niʻihi naʻa nau fai ʻa e feilaulau ko eni. Koeʻuhi ko e hili ange ʻa e fatongia ko eni. Hili ange ʻa e fatongia mahuʻinga ko eni, ʻe hoko atu ʻa e kātoanga ia ki he maʻu meʻatokoni. ʻA ia ko e maʻu meʻatokoni ko eni, naʻe teuteu pea feitokoni ai ʻa e kolo ʻe ua mei ʻEua. Ko Muʻa pea mo Pētani. Muʻa ʻEua, ko Muʻa ʻoku tuʻu ai malaʻe vakapuna ko ē ʻo ʻEua. Pea mo Pētani, nautolu ʻoku nau fai ʻa e feilaulau pea mo e teuteu e kiʻi meʻatokoni ʻo e ʻaho ni. Pea ko e toenga leva e ngaahi kolo ko ē, kātoa ʻEua kātoa. ʻIkai ke toe laulau ia pe ko fē, ko ʻEua kātoa, ko nautolu ʻoku nau teu e kātoanga. Fakaʻosi ki ai e kātoanga ʻo e ʻaho ʻapongipongi, ko e ʻaho Falaite ia. Moutolu mou fakaʻamu ko ē ke mou kau he folau ʻapongipongi, ka ʻoku teʻeki ke lēsisita ho hingoa, kātaki ʻo tohiʻi ho hingoa he pepa folau koeʻuhi he heka ki vaka kuo pau ke ui e hingoa ʻo kinautolu te nau kau he folau. Pea fakahoko ʻa e folau, fuofua folau ʻapongipongi. Pea ko e liu e folau mei ʻEua he ʻaho Tokonaki. Teuteu e paʻanga ʻe 30 ia ki ai. Teuteu e paʻanga ʻe 30 kuo kamata leva ke fakakakato ʻa e taumuʻa pea mo e fakakaukau ʻo e vaka, ko e vaka ke tānaki e sēniti. ʻA ia ko e liu e vaka he ʻaho Tokonaki mei ʻEua kuo pau ke totongi paʻanga ʻe 30. Ko e totongi e folau ki ʻEua mo e folau foki mai ko e paʻanga ʻe 30. Kei fiefia pē ʻa e kāinga. Fiefia e kāinga. Naʻa mau lava ki he loto vaka, mau aʻu ki he feituʻu ʻoku nofo ai e kapiteni mo e kau faifolau. ʻAtā ʻaupito pea fakaʻofoʻofa ʻaupito. Kau mai ngaahi feituʻu kotoa pē, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Kau tau fakamālō ki he ʻeiki vaka, kau mai, kau vaka. ʻI he tataki mai ʻo e vaka ni pea tūʻuta lelei mai ki Tonga ni. ʻIkai pē toe ongosia e kau taʻahine ia, kau fefine ia he fakameʻite pea mo e fiefia ʻo e ʻaho ni. Kolo fakaanga. Kolo fakaanga, ʻoku ou kole ke tau fakaʻosi muʻa e polokalama hopoki ʻo e MV Malau ʻaki ʻa e kiʻi fakameʻite ʻo e ʻaho. Kolo fakaanga, ʻoku ou kole ha ngofua ke fakaʻosi ʻa e polokalama hopoki ʻo e MV Malau ʻaki ha fakahoko e fakameʻite pea mei he Miss Heilala 2023, ka ko ha kiʻi finemotuʻa pea mei he Funga Maka, pea mei ʻEua, Sitita Vaenuku. ʻO ka hili ia, ʻe fakahoko atu leva ʻa e meʻa fakamālō ʻe Honourable Huʻakavameiliku, ko e ʻEiki Palēmia ia ʻo Tonga. Fakahoko atu hono lau e himi ʻe Captain Suliasi Pouvalu ʻAholelei, pea fakahoko leva ʻetau lotu tuku ʻe he faifekau Reverend Williton Satini, faifekau pule Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tuʻa ʻofa atu. Ko e Miss Heilala ia ʻo e taʻu 2023, ko Sitita Vaenuku. Kuo ʻosi ʻi heni ia maau mālie ke fakahoko ʻa e fakafiefia ʻo e ʻaho. Mau ʻamanaki lelei pē ʻoku mou mamata hangatonu mai heʻetau peesi Facebook, peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Mou mamata. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Tama Tuʻi, Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu makehe eni ki he fakalangilangi e ʻaho. Ka ko e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā ʻa Pilinisesi Kalauni Sinaitakala. Tapu eni kia Lord Nuku, Lord Sevele, Lord Fohe, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu atu Kolofakaʻanga, kae ʻumaʻā Fale Matāpule. Tapu atu eni ki he Tokoni Palēmia, houʻeiki Minisitā Kalauni. Tapu atu eni ki he kau fakafofonga Fale Alea. Tapu atu heni kia ʻEletā Sione Tuʻione, kae ʻumaʻā Faifekau Vilitoni Satini, kae ʻumaʻā kau taki lotu. Tapu atu heni ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau kātoangaʻi ʻa e mōmeniti fakahisitōlia ko eni, pea kole pē muʻa ke u fakamalumalu he fakatapu kakato kuo aofaki, kae ʻatā ke motuʻa ni ke fakahoko atu ʻa e fatongia ni. ʻOku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi he tāpuaki kotoa kuo ʻinasi ai e Tama Pilinisi, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi. Pea lave ai mo e kāinga funga fonua mo Tonga kotoa. Pea fakamolemole pē Kolofakaʻanga, telia naʻa te pakia loutelie ʻa e fakatulou pē māfana he ola e misi mo e fakaʻamu ʻa e kāinga ko hāsino he ʻaho ni. Fakatulou atu Kolofakaʻanga kae fakahoko atu ʻa e fakamālō tuʻa ni. Tama Pilinisi Kalauni, ʻoku mau haka he langi kuo tau pea pata ʻi he laku. Pea ʻoku fiefia e kāinga e funga fonua pea mo Tonga kotoa he laumālie lelei ʻa e feituʻu na, ka ke meʻa mai ʻo fakaola ʻa e MV Malau. ʻO fakalangilangiʻi ai ʻemau kiʻi fakamuna ni, ʻa e kiʻi pōpao ni. Ko e pātoloaki pē langa fonua ʻa Haʻa Moheofo. Kolofakaʻanga, tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi atu e puleʻanga, kae ʻumaʻā e Sea e Poate TTP, Patsy Manumea, kae ʻumaʻā e CEO, Evelyn Tuita. ʻA e fakamālō lahi atu ʻi he fengāueʻaki lelei pea mo e kāinga ni hono fakapaʻanga ʻa e ngāue lahi ko eni ʻoku tau mātā tonu he ʻaho ni. Ko e fepoupouaki mo e kāinga funga fonua ʻe fakaivi ai e ngāue ko eni ʻoku tau lava ai ʻo fakafiefiaʻi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea hangē ko e fakakoloa naʻe tō mei he fakalangilangi, ʻoku kau eni he tā sīpinga ʻa e kāinga, ʻe ʻikai ke ngalo ha taha. ʻOku ʻikai ke fakafalala pē he puleʻanga, ka nau hoko ko e tā sīpinga ki he fengāueʻaki lelei, pea mo e fengāueʻaki, ʻikai ke ngata pē he puleʻanga, ka ko e ngaahi vaʻa kehekehe hangē ko ia ko e Pangikē Fakalakalaka. Kolofakaʻanga, fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Tokoni kotoa pē mei hotau kāinga mei fonua muli. Fakamālō lahi ki he langa fonua ʻoku fai. ʻO tautau fonua, moʻoni e lau ʻa e himi, ka malu ʻaki ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pē, pea tō, ko e koto tāpuaki. Ko ia ai, kāinga funga fonua, mo e tangataʻi fonua, mo e fefinaʻi fonua ʻo Tonga kotoa. Ko e langa fakalakalaka mo e kahaʻu hotau fonua, ʻoku ʻi hotau ʻaofinima. Ke tau ngāue fakataha pea hūfia ki he kau mālangi, kae maʻamaʻa pē, pea aʻu e folau ʻoku fai. Kolofakaʻanga, fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi, fakalangilangi ʻoku fai he tama ki he kāinga ni, mo e langa ngāue ʻoku fai. Leveleva e lea, kau tatau atu. Ko e fakamālō ia naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue ʻi he ʻaho ni, 410 e himi. 410 e himi. Sīsū he taulanga ū, ki he kāinga faifolau. Mālō pē ofi mai ki he potu fāmatangi. Ko e tahi faʻa peaua, ʻita pē ʻa māʻolunga. Ko e maama kovi eni, fakatanga ʻa e lelei. Sīsū ʻofa he folau, tou mo hoko he peau. ʻAi ke laolao muʻa ʻo tokoni mai mei ʻuta. ʻAi ke vave ʻeku hū ki he potu ʻoku ū. ʻOua naʻa ku toe hē, kau folau ʻi namo pē. Veesi fakaʻosi. Taʻetaau ʻa hoku vaka mo e fuʻu folau ʻi vaha. Ko e vaka vaivai fuʻu, taau pē ke fai he ū. Pea kapau ʻe fou ki tuʻa, ʻaʻau pē ke vakaua. Sīsū ofi au, lolotonga ʻa e folau. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kei fakamalumalu ʻa e ho ʻaloʻofa maʻa e tama Pilinisi Kalauni, Taʻahine Pilinisesi ʻo e Kalauni, ʻEiki Palēmia kae ʻumaʻā e puleʻanga mo e fonua, pea mo e vaka kuo fakatapui he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia, lava kakato ia ʻa e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, fakahoko atu mei he Uafu Taufaʻāhau mo e kāinga Malau ʻo Vailahi mo e kāinga ʻEua kotoa pē kuo nau tefua heni he ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi ʻa e fiefia kuo tāʻimālie ai ʻa e kāinga ʻEua kotoa pē, ʻikai ngata pē he Malau ʻo Vailahi, ka ko e kāinga ʻEua kotoa pē ʻi he fakaola ʻa e misi pea mo e vīsone ko eni naʻe fakatoka mei he kuohili, ka kuo fakakoloa pea kuo fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻEiki, pea kuo tūʻuta mai ʻa e Malau 75 ki ki Tonga ʻEiki. ʻAmanaki ke folau atu e vaka ʻapongipongi ki he funga fonua ki ʻEua. Pea ʻe toe foki mai pē he ʻaho Tokonaki. ʻA ia ko e foki mai he ʻaho Tokonaki kuo pau ke teuteu e paʻanga ia ʻe 30 ki ai. Ka ke ko e polokalama ena naʻa tau feʻao fiefia mai pē ai. Moutolu ʻoku naʻa mou kiʻi tōmui ʻi hono mamataʻi ʻo ʻetau kātoanga. Ke toe foki pē koe ki he peesi Facebook ʻa e Broadcom, FM Broadcasting, mei heʻetau live stream ʻo mamata hangatonu ai mei he kamata ʻo e polokalama ʻo aʻu ki he kiʻi cruise taimi nounou naʻe fakahoko ʻe he Malau ʻo fononga atu ai ʻa e kakai kotoa pē naʻa nau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Kae ke tuku muʻa ke tau fai ʻaki ʻa e ʻaho ni, mau tatau atu ai mo e kau ngāue kotoa pē ʻa e Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā ʻa ʻetau peesi Facebook ʻa. Ko e faitā ko Mesake Fahamokio, kae ʻumaʻā Uepi Lea Junior. Ko ʻetau tokangaʻi atu ʻetau letiō mo ʻetau live stream ko Vutalevu Tuifua. Ko au Naomi Monia Takafua, mau tatau atu hē ʻi he houa ni, mālō ʻaupito.